Za Zawadzkim to już nie do końca. Ale z Royals jakby był. Czyli mogło być gorzej. Stary, dzisiaj jechałem z gościem w taksówce, który jest czysto z Bytomia. I mówię, Ale skąd? no nie powiedział skąd, nie powiedział skąd. I mówi, i wiózł mnie z Radzionkowa do tego, tutaj do ciebie na Bytom. I mówi, no tu na Radzionkowie to słyszałem, że same downy. I ja mówię, kurwa, gość tak 70 lat, mówię, o co chodzi? A on mówi, że wiózł jakąś nauczycielkę, która pracuje w Radzionkowie, ale ona nie jest z Radzionkowa. I mówi, że tu ludzie... 3 miesiące! 3 miesiące! 3 miesiące. No długo. Czy wytrzymam klaskanie? Już mu blazy. Już opuchły ręce. Kontynuuję historię. Tak. I mówi, że wiózł nauczycielkę, która pracuje w szkole jakiejś tam, nie wiem, podstawowej czy tam średniej. I mówi, że są same downy, w sensie, że jakieś głupki, nie? Bo wynika to z tego, że u nas tylko ludzi stąd się bierze, w sensie nieważne kogo weźmiesz, ważne, żeby był swój. Ja mówię, kurwa, gościu, co ty gadasz, w ogóle za głupoty, nie? I tak myślę, no co pan mówi w ogóle, to chyba nie wiadomo, mówię, nauczycielka z Będzina chyba była, on mówi, oj nie, to nauczycielka, wykształcona osoba, ja jej wierzę. I sobie tak myślę, no to se nie pogadamy. I żeśmy tak siedzieli, kurwa, w ciszy do końca. A to najgorzej. Ja z nim nie gadałem, stary, bo ja mówię, to był taki gość, który był uprzedzony strasznie, nie? Są tacy. Nasłuchał się rzeczy. Ja mówię, co pan wie o Radzionkowie? Znaczy nie, bo on mówi, czy wam... Nie wiem nic. Doniu! Doniu! Najgorzej, chłopie, my w ciszy jechali, ale mi policzył normalnie. Aby tyle. Pan Złotówa. 191, jeszcze 9. Ja to dupca 9, moi drodzy, ja nie wiem co zrobić. Ej, patrz teraz, komentujemy, stary. Moi drodzy, no teraz Mikołaj. Kevin Frontlag, moi drodzy, wybiega i podejdzie z prawej flanki te troszeczkę, popatrzy na swoich tutaj współtowarzyszy. Jaką mam Zrób ciszej w ogóle klasę? grę, bo to jest za głośno pewnie. Czy to jest taki szturm, czy to jest wsparcie? To jest assault według mnie. Już niestety nie pamiętam tak dokładnie tych klas Battlefielda. Jednak uderzy na punkt C, wydał tutaj rozkaz, żeby współtowarzysze zaatakowali. Spróbuję tutaj od drzew tak sobie podejść taktycznie może. W tle tam widzimy punkt F, którego opują przeciwnicy, tak samo jak punkt E, który już praktycznie przejęty jest przez Niemców, albowiem w tym miejscu kolega tutaj zagrywa się właśnie armią 192 francuską. ci podpowiadają. 192? A nie, to zobacz na tym dashboardzie najlepiej. Właśnie, zobaczcie sobie. Moi drodzy, a teraz Mux SD, to jest jednak najlepszy gracz. Ja pamiętam jak na Intel Extreme Masters w 1940 roku on wystąpił ze swoją gwardią honorową. Wtedy też podobnie grał. Teraz widzimy bardzo klasyczne zagranie. Mamy do czynienia tutaj z miną przeciwpiechotną numer I-41. Ja? I ja, moi drodzy, mamy tak zwany first kit i teraz rzucę te apteczki, ale nikt tego nie bierze, nikt tego nie chce, moi drodzy, cała drużyna jest już opatrzona, full HP, ale teraz dochodzi do starcia, moi drodzy, wąskie gardło tak zwane, znamy to oczywiście z filmów dla dorosłych. Próbujemy wejść, tutaj 200 punktów dodatkowo do drużyny, follow 280, próba rzucenia granatu na księżyc, ale Twardowski odpowiedział swoim, natomiast tutaj mamy, moi drodzy, teraz starcie na jeziorze, to jest Wacław... Broń automatyczna jest i jest hechło. awansowany jeszcze To było tego. hechło nekło na Private first bardzo class. ładnie. No i pełnia księżyca. Oczywiście Mapa za chwileczkę tutaj się romantyczna. pojawią wilkołaki, dzikie strzygi I wiedźmy. i baby wodne. No i teraz oczywiście przechodzimy dalej. Co mamy tutaj do zrobienia? No, Erdun, Przyjęcie flagi. bardzo ładnie. Armia francuska kontra armia pruska na Zauważmy, tamten moment. że ani razu nie spojrzał nikt pod nogi, więc nie wiemy, czy w tej technologii widać nogi. A to jest widać. Wiemy to z doświadczenia. To jest wyznacznik. Pozdrawiamy pana Makułę, który oczywiście też bardzo często zwraca na to uwagę. No mapa dosyć taka mroczna. Nieprzeciętna ilość punktów za przejęcie flagi, już ponad 729 punktów. I tak się zastanawiam, czy w ogóle warto tutaj zabijać kogoś, czy nie. Warto na przykład z kumplem się dogadać, pozwolić przeciwnikowi na przykład przejąć punkt, aby ponownie go odbić. Jak widzimy, bardzo ładne Postrzelał namierzenie. bunkier. Prawdopodobnie grają na konsoli, bo tu jest wspomaganie celowania. Przełączenie na klasę snajpera, czy będzie pistoletem? Szybka akcja, ale dalej żyje, moi No drodzy, to dalej ładnie. żyje. Jeszcze nie zginął, co jest... No i... Nieuniknione. Nie, niestety, no. Nie udało się. Ale teraz punkt B. Załadowany. O, Jako Doom kapiszon. 49.
Idealny strzał z karabinu snajperskiego. Bardzo ładnie. Tym karabinem, prawda, polował Otto von III na dziki. I Wasylij Zajcew w bitwie pod w Stalingradem. tak zwanym Czornym Lesie. Tak było. Pamiętam, to były dziki bardzo dzikie. Ja nawet nie wiem, czy to nie było coś pokroju guźca. Coś takiego. Dzikiej świni z Afryki. Nie wiem, czy to Afryka, czy Syria Wschodnia. Generalnie problem polega na tym, że te dziki się, w przeciwieństwie, one się nie wgryzały w nogę, Tak. do gardła się rzucały. Tak, tu do tętnicy Trzeba prosto było szły. szybko uderzyć w nozdrza, więc Tak. tutaj mamy tą samą broń. Proszę bardzo, jest wycelowany pierwszy celownik, no, mamy tutaj kolejnego. Znowu ponad Szybkie przeszło spojrzenie na punktów drugą. 600 już w tym momencie. A zauważmy, że te worki z piaskiem są cały czas suche, mimo że tutaj pada deszcz. Także generalnie to jest... Skąd wzięli ten piasek? Nie wiem, czy to jest inteligentny piasek. Myślę, że gdzieś w 2020 roku będzie kiedyś taki inteligentny piasek, gdzie dzieci będą mogły się bawić. Taki jak ten, Grawitacyjny. który już jest w tym momencie do kupna, aczkolwiek w bardzo limitowanych ilościach. Myślę, że no, to jest przyszłość. To jest przyszłość. właśnie Zobaczmy, jak to myślę. się sprawi. Mikołaj, co ty sądzisz o tym przejęciu punktu E? Czy oni mają szansę? Ja myślę, że szansa jest potężna, szczególnie, że to jest najpierw widać popis. I kolejny kill! Kolejny już niesamowite. któryś pod rząd. Może nawet w tym momencie padnie tak zwany kill streak. Jak widzicie, tutaj snajper operuje, prawda, karabinem z lunetą w niesamowity sposób i jak można też zauważyć, snajperów w tym teamie jest niesamowicie dużo. Wielu ludzi zainteresowało się właśnie obsługiwaniem karabinem z lunetą. I teraz, czy zostanie przypuszczony szturm na punkt E? Szarża z bagnetem poszła, ale w celu szybszego tak zwanego przebnięcia niestety padł. Niestety padł. Ale teraz mamy szybki wgląd na Znowu kolejnego jako gracza. snajpera. Bardzo ładnie, jak widzimy tutaj mózg jest... Oj, ja pamiętam, kiedy on walczył... Pamiętamy go z tych sławetnych meczów jeszcze kilka lat temu. Problem tego gracza polegał na tym, że zawsze był takim graczem w cieniu. Tak. Zawsze był na przykład Wasylij Zajcew i jego pomocnik. Tak, pan jest zwany Lone Wolf. Tak zwany. O, coś tu wyrzuciło panom do pulpitu, to nie nasza wina, to ich, żeby nie Ej, było. czekaj, kurwa, bo to Nvidia, stary, oni przejmowali Nvidią to. Poszły lele, kapy, lole i rosły. No to niezłe wariaty. Pozdro dla Bunkola, siema, pozdrawiam. Moi Marcin. drodzy, szturm na punkt B w tym momencie następuje, z karabinem automatycznym. Francuska flaga opadnięta, czyli jak to przeważnie miało miejsce w historii. No i teraz mamy sytuację taką bardzo klasyczną, czyli powiedzmy uderzenie w monitor i w mikrofon, ale zauważmy te latające balony. Cepeliny tak zwane, cepeliny. Po co te cepeliny były w ogóle? Znaczy, nie są to cepeliny w tym sensie stricte jak na przykład Hindenburg był, który rzucał bomby. Te balony były po to tam umiejscowione, aby samoloty się po prostu o nie rozbijały i nie mogły wlatywać konkretnie nad cele, które były przeznaczone do bombardowania. Dokładnie. To jest sytuacja bardzo podobna, kiedy jedziecie na przykład z chłopakami bardzo przystojnymi na imprezę i wy wiecie, że nie wyrwiecie. I Dlatego oni bierzecie stwarzają ze dla was... sobą, ale dlatego bierzecie ze sobą kilku takich raczej z wyglądu, jak to się mówi po naszemu, po śląsku, żadnych. Żadnych. Czyli generalnie powiedzmy takie nie za bardzo naplompowane te cepeliny, które są takimi flakami, które się tak ledwo unoszą. Flak, słowo klucz, słowo klucz. To jest bardzo dobre. I wracając do flaka, oczywiście nie możemy tutaj nie wspomnieć o Medal of Honor oraz o Call of Duty, gdzie Ewentualnie o działo braciach, flaków pochodzących z bardzo dzielnicy ładnie Radzionkowa, z to czyli jest jednak Rojcy. ekipa Właśnie bardzo, tak. bardzo Specyficzna. wyspecjalizowana. Bardzo specyficzna. I myślę, że te specjalne takie tutaj szeregi, widzimy tutaj na przykład jeźdźca na koniu. To jest jeździec bez głowy tak zwany. Był film nawet o tym. Był Oj, nawet o tym był. film. Natomiast wtedy też nie było tam wspomniane o takiej niewiaście, to była jego, powiedzmy, nie doszła taka pasierbica. No problem generalnie polega na tym, że no hop za bardzo za babą poleciał. Niestety, jak to jest często w historii się zdarzało, już od wczesnego średniowiecza. No można myślę, że każda powiedzieć. wojna oczywiście też wynika powiedzmy z jakiegoś nieporozumienia, a skoro mówimy o nieporozumieniu, także tutaj już przechodzimy od razu do tematu kobiet. Tak, automatycznie, moi drodzy, się to łączy generalnie. Jakby nie spojrzeć na kroniki najstarsze nawet od czasów wczesnego średniowiecza, kobiety mają tam bardzo ważną rolę i jest to rola tragiczna. Nie Jest bójmy się, tragiczna, będzie ale nie tak tragiczna jak tutaj headshot, moi drodzy, aż mi się przypomniała, słuchajcie, tutaj walka, kiedy wojska janczarskie napierały na budkę z kebabem, ale moi drodzy, jak widzimy, Czy będzie z kolca piękny, zabieg oj, robi? Niestety! nie Flak
wykorzystana Fire sytuacja, padł, słuchajcie. ale też zabił wroga jednego. I kolejny BX Factor również poniósł śmierć. Nie, jest Darkness, ja pamiętam. Reanimowany Darkness Darkness 429. Słuchajcie, Sławetny drugie- gracz, Drugie sławetny. podejście tego gracza, on ma oczywiście bardzo ciekawą historię. Jego rodzice wyjechali za dziecka. Bardzo był wtedy małym chłopcem. On w ogóle mieszkał na barce. 4-letnim i niestety kiedy mieszkał na tej barce, wiadomo jak barka pływa po morzu, dostał strasznego ataku reumatyzmu, powyginało mu Jeju. plecy, do tego Lumbago stopnia, że stwierdzone. Lumbago i to jest nie jedna z chorób, których dostał. I niestety jedyna rzecz, którą może robić w dorosłym życiu jest właśnie siedzenie przed komputerem, do tego w pozycji takiej właśnie niewygodnie powyginanej i poszedł słupek od Sindbada! Dziękujemy Sindbad, dziękujemy! Także generalnie, słuchajcie, problemem I wojny światowej było to, że w tych okopach można było nabawić się wielu chorób. Wilgoć, czyli tak, lumbago, osteoporoza, reumatyzm, rwa kulszowa, Szczypanie jąder, Czekaj. z czego dźwigary jąder, narażone wirusem, prawda, północny Londyn, Był XIX wiek. połowa tam był. XIX wieku, to są straszne historie. Maj, Wczesna rosa właśnie, tego typu. było tak. Johnny gwałciciel! Kurwa, a ja Mamy. pamiętam Johnnego. Johnny pozdrawia. Johnny- Johnny to jest, ja go znam, Johnny, mamy nadzieję, że już nie gwałcisz, Nie. ale dziękuję za ale suba. ja znam Johnnego. Johnnego, ja muszę to powiedzieć. Bo może moi widzowie pamiętają i widzowie Jasia są Shibo. Johnny Gwałciciel to jest widz, który u mnie się nie pojawia zbyt często, ale chyba, że się nie odzywa. Graliśmy kiedyś w grę Reign of Kings. To co te murzynki takie chodziły. Wiem. I Johnny Plemię Gwałciciel, czarnej pały tam było. Johnny grał takiego murzyna, co napierdalał wszystkich. I Johnny miał, jak się na tam, wiesz, największą atrakcją było rozmawianie przez ten voice chat. Tak. I Johnny gadał, kurwa, wiesz, taki Sebix w epoce kamienia łupanego, nie? No i to taki Johnny był, no. To tak go pamiętam. Johnny, nie spierdol tego. Także wspominamy go dobrze, ciepło go wspominamy Ciepło. generalnie, A bardzo. propos ciepło, widzimy tutaj palące się beczki, oczywiście w okopach. Pomimo, że noce w tamtych czasach były niezwykle chłodne dla żołnierzy, nawet ubranych w ciepłe zimowe Niektórzy mundury. żołnierze przygotowali się w ten sposób, że musieli oczywiście tutaj założyć takie hełmofony specjalne. I podwójne onuce. Dochodziło nawet do przypadków, kiedy ściągano po prostu te onuce z trupów i na swoje własne nogi zakładano, aby po prostu nie dopuścić tak zwanych odmrożeń, bo to była straszna Bardzo krzywda. ważną, oczywiście bardzo ważnym elementem ubrania takiego żołnierza w I wojnie światowej był kombinezon ochronny. Jak tu inspektor BHP. Szymin! Moi drodzy, Szymin, brawo! Kombinezon OP1, czyli mamy jedyneczka, czyli chodziło tylko, że OP1 miał tylko i wyłącznie tutaj takie małe otwarcie na siusiorka, czyli było siku, a OP2 ale też przeciw substancjom chemicznym typu gaz musztardowy i inne substancje trujące. No już wiadomo, potem OP3, czyli była już wbudowana bezpośrednio Wersja rozwinięta. Toaleta taka przenośna w środku, oczyszczalnia była tam. Sławne, gdzie prawda, rzeczywiście menażki. Można było podłączyć się powiedzmy pod hydrant, oczyszczalnię od środka, to mi się bardzo podobało. Punkt D, Niklaus, jakbyś to widział z punktu widzenia historii? Czy Cały oni czas są w stanie próbują teraz tutaj to przejąć? snajperem, czego nie do końca rozumiem. Ja bym tutaj się dopuścił szarży drużyny szturmowej typowo, obrzucił pozycję granatami i natarł pistoletami maszynowymi. Aczkolwiek oni cały czas próbują właśnie tymi strzelcami wyborowymi gdzieś z dystansu podkraść się, chociaż jak widać tutaj strzelec wyborowy na dystans bezpośredni podchodzi, nawet nie zmieniając broni na broń boczną. Mi się to najbardziej podoba, że oni teraz na przykład tak obchodzą ten czołg. Warto powiedzieć, że to jest czołg typu Renault produkcji francuskiej. Bardzo ładne kołpaki, generalnie tutaj mamy wykończenie. Takich już nie dostaniecie. Taka ciekawostka, dygresja, mała anegdotka, że mimo, że Renault to powiedzmy taka dosyć egzotyczna nazwa dla nas Słowian, to warto powiedzieć, że córka pana Renault była matką chrzestną od babci, prababki, która była Polką. I ona właśnie... Sławną Polką. Tak. Sławną Polką. I ona kiedyś jeździła na bryczce konnej. Dokładnie. Natomiast stwierdziła, że po co ten koń się denerwuje. w polskie I trzeba konie. te konie i karmić i w ogóle po co to wszystko. I podobno
no zamiast podkuć konie gwoźdźmi, normalnie koła do kopyt. Gdzie warto znaczyć, że były to polskie konie wychowane na jednej z lubelskich wsi. Było tak. Ja Tak. pamiętam na tej wsi, prawda, no taki wczesny lipiec to był, nie wiem, powiedzmy 20, no wilgotność nie za duża. Problem polega na rosa, rano. Były. I te Nieduża. konie wtedy wypadły z tego padoku i wiadomo, koń niepodkuty, śliska trawa, O, ja pamiętam, rosa. a jakie kurki rosły. Boże, Ja ale to był taki Było, sezon. to był ten sezon. Rok, to był ten rok, że był taki sezon na kurki. ale jagody zakazane były. Ale to wtedy takie prawo było. Zjechali się z całego kraju, nawet z Niemiec przyjechali. Było wtedy. tak. Pomimo, że już tarcia na linii, prawda, Polacy, Niemcy były Jezus wyraźne, Maria. bo prawda, germanizacja w zaborze pruskim, w Galicji, szczególnie Wielkopolska, to bardzo negatywne nastroje budowało pomiędzy dwoma narodami, polskim i niemieckim, to jednak oni zdecydowali się z dalekiego zachodu, prawda, Westfalia, Flandria, Niderlandy, przyjechali, prawda, na wschód do Polski zbierać te kurki i w te kosze, te wiklinowe, Ja pamiętam sławne słynne wiklinowe plecione, kosze. ręcznie No plecione kosze dzisiaj, wiklinowe. prawda, dla nas, powiedzmy, kraj tutaj katolicki, chrześcijan, kosz wiklinowy kojarzy się z czym? Z Wielkanocą, Ewentualnie z z święconka, symbolem życia, prawda, czyli z jajkiem, baranek, ewentualnie babka piaskowa, babka piaskowa, kawałek nie wędliny. piaskowa, nie piaskowa. Babka jaka piaskowa? Babka wypieczona. Wypieczona. Nie piaskowa babka wypieczona. piaskownicy. Tak. No i generalnie sól i pieprz. Tak. A co jest solą? Tej ziemi. Tej ziemi Tej solą ziemi jest solą człowiek. jest człowiek. Tylko problem polega na tym, że człowiek człowiekowi człowiekiem i tutaj, proszę Państwa, już teraz maszyna Czołg maszynie Renault maszyną. w boju X-Factor Widzimy, że przechodzimy atakuje do na oko, X-Factor. nie odważy się wjechać do tego No widzimy okopu. maskowanie, słuchajcie, tutaj droid X1214 postanowił podjechać Ostrzelał Frodo. ogniem No, ja automatycznym. tego nie pamiętam, żeby Flaga tutaj francuska była... dalej w tak zwanym flaku, czyli opadła. No Frodo umarł, ja tego nie pamiętam, słuchajcie, czy Hobbit tak się skończył. Natomiast problem polega na tym, że Nie francuska widziałem. flaga opadła. Ja jestem pełen podziwu, że teraz już niemiecka wchodzi tutaj na sztandar, powolutku jest wciągana. Można by jest to powiedzieć, biała flaga. odważnie powiedzieć nasi. Albowiem w tamtych czasach my jako Górnoślązacy należeliśmy, prawda, do państwa niemieckiego i nasi przodkowie, prawda, uczestniczyli w tamtej wojnie, nie bójmy się tego powiedzieć, po stronie niemieckiej. Ale jaki żwawy jest ten czołg, zobaczmy jak taki mały żuczek w Przemieszcza się przeręblu, jak okopem taki, niczym jak żołnierz mała piechoty. dżdżownica, Czy wykręci, powiedzmy. O ale Jezus, jakie to dobre! przewrócił się, Jak ale to jedzie ładnie, dalej i jeszcze jeszcze otworzył robi ogień. wszystkich, moi drodzy, aż mi się przypomniało, jak kiedyś, powiedzmy, nasz wychowawca zaprosił naszych nauczycieli, wszystkich rodziców na wywiadówkę. To wyglądało podobnie. Jesteśmy bez wyjścia i wszystkich bombardował Spięci złymi masakrycznie po ocenami, prostu. złe oceny, wszystko, nie ma wyjścia, musimy usłyszeć to. I teraz jak widzimy, tutaj wojska niemieckie nie mają za bardzo wyboru, jest tutaj Reperowanie, jest kostka, kość. ale jest oblegany przez żołnierzy, ale odpowiada ogniem i czy udało mu się Niestety, wybrnąć moi z drodzy, sytuacji. w II wojnie światowej, nie uprzedzajmy faktów, ale w II wojnie światowej wynajdą tutaj Było to oczywiście dopiero- sticky grenades, było tak to zwany, dopiero czyli bomba 20 samolepna. Ćwirek! Ćwirek, brawo! Ćwirek był właśnie tym, powiedzmy, tą taką iskrą, tym takim, powiedzmy, elementem, ognikiem napędowym, który przyczynił się do wynalezienia bomby sticky grenade, czyli bomby przylepnej, samolepnej, która oczywiście przyczyniła się Panie w II wojnie światowej warto do też jest powiedzieć, demontowania. jaka jest geneza powstania tej bomby, czyli dwa proste elementy. Czyli Bomba z zapalnikiem bomba z zapalnikiem oraz prawda, granat. część odzieży, zwana po śląsku fuzeklą, Tak. ewentualnie zoką. Na początku to oczywiście był granat z dosyć dużą rękojeścią, naciągana była skarpeta, a następnie moczona w smole Tak, lub smaże. czymkolwiek, co jest Lepkim, bardzo lepkie. lepkim. Natomiast to było smoła, zwykła smoła, tak. zwykła smoła. Było to przyczepiane przede wszystkim pod gąsienicę. To nie chodziło o to, żeby oczywiście zdewastować czołg, ponieważ to była bardzo gruba blacha. I tu chodziło o to, żeby unieruchomić taki czołg, a czołg unieruchomiony oczywiście pozwala To czołg przeciwnikowi zatopiony! podejście i wtedy, moi drodzy, do
Trombo! No coś niesamowitego, moi pięknie, drodzy, to czy my jest tu niesamowita dupcymy. I mi się sprawa. aż przypomniała teraz sytuacja, słuchaj, z 1843 roku. Jak ja pamiętam, jechałem na koniu. Polowanie. Ojciec mi opowiadał. Sierpień, Pamiętam. 18, tak, taka tak, wieczorem tak. to było. Było. Ja pamiętam wtedy moja świętej burze pamięci były Gorączka. wcześniej, takie Oj, mocne burze, burze. ale jakie glizdy takie wyłaziły. Tak, jak węże. I oto dupca. Kurwa. Ale problem był taki, A że jakie szczupaki na to jo nie brały było potem. haka znaleźć. Jo poszedł do Jak Kowala palec, i mówię, proszę wykuć, wykuć, proszę a ja mówię, wykuć. pokazuje na... I mu taką glizda pokazuje, No, a on ale mówi, ten hopie, ja nie mam czego. I wiesz co oni wzięli? Wzięli szyny, hopie. To był Wałbrzych, Wrocław trasa. I dlatego... I oni wzięli ta dlatego- szyna, oni ją wygięli, hopie, jak dlatego- ciulali. Oni taką zrobili hak taki. Ale dlatego te transporty potem... 5 zł. Dziękujemy za 5 zł. I dlatego te transporty potem z amunicją nie mogły dotrzeć na front. I tu zmierzamy do drażliwego tematu, czyli zatopionego skarbu złotego pociągu. On istnieje. To musimy powiedzieć, on istnieje. Ewidentnie, Jest, moi ewidentnie. drodzy. Tutaj widzimy nagrania bardzo podobne do tego dnia, kiedy oczywiście złoty pociąg wjechał tutaj na tereny Wałbrzychu. Jak widzimy, pierw oczywiście wojska Ostatnio niemieckie oddziały próbowały go tutaj broniły, odbić. prawda? Było jakieś bronienie do końca, jakaś dyma, jakieś tam generalnie szmegesy, tegesy. Natomiast problem polegał na tym, że oni nie wiedzieli, gdzie wjechać. Bo to pociąg, słuchaj, no to pół kilometra, stary, wagony, Moi drodzy, prawda- bursztynowa komnata, ale Hitlera wiózł nawet na lektyce, stary. Znaczy To nie jest ja tak. wam powiem tak. Hitler wtedy jako zwykły, szary kapral w armii pruskiej, No. walczący naprzeciw Francuzów, czołg, mało torowiska, bo rozkradzione przez rybaków niewiadomego pochodzenia. Kurwa, hopie. Znaczy, Flądra nie- 5,50, stary. Niewiadomego wtedy do nich, dzisiaj do Było. nas już wiadomego, no. Niestety i to, że tak powiem, bezpośrednia praktycznie nasza wina, można powiedzieć, przodków naszych, ale nie rozliczajmy się przez to, co się działo tam 120 lat temu. Darek, Darek, otwórz. proszę puścić, bo było zapłacone. Darek. Dziękuję bardzo. Dziękujemy. No, i jest to sytuacja właśnie o tyle niezręczna, że no po prostu jaszczurek! Jaszczurio to dupca z kosmosu, powiedz, że jest z kosmosu. Jak będzie 200 czy to dupca, moi drodzy, my są coraz bliżej 200 subów. To jest dla Niklausa bardzo ważne, jeszcze 2 suby. Mega moi drodzy, ważne, kurwa, mega to będzie ważne. ostatnim subem. Moi drodzy, to jest niesamowite, komentujemy akcję tutaj na żywo. Jak widzimy tutaj akcja, Niemcy próbują nie powtórzyć swojego błędu z historii. Oni próbują wybrać. Nie! A wiele jest? 9? 198. 8, no i dobrze, jeszcze 2 suby. Jeszcze 2. Patrz, tutaj już jak powiedzmy takie zatopione miasto Atlantyda. Czy ty wierzysz w Atlantydę? Że ona istniała? Znaczy powiem tak, są pewne przesłanki. Ja wierzę na przykład w Syriankę są Ariel. przesłanki. Ja kiedyś jeździłem na ryby z dziadkiem i był taki staw niedaleko drogi właśnie z kierunku Radzionków Piekary. No. I to był staw tak zwany dziki, czyli nie, można tam było łowić nawet bez karty rybackiej. I było w nim takie miejsce, na około 3-4 metry zatopione, w którym był rzekomo zatopiony cały maluch. Auto typu maluch. I teraz tak, wyobraźcie sobie, głupi staw na Bytomiu i maluch. A wyobraźcie sobie głębie europejskich mórz i jezior. Gdzie to Co dupca? tam może być zakopione? To jest aż mnie głowa boli. Zakopane, zatopione, przepraszam. Ale ludzie ciulają nadal, stary, mimo że się nie pokazują. To jest w ogóle Dziękujemy. pełen podziw. No wiesz, że tak nie powinien, bo oni robią screena za każdego ludza, czy jest wyświetlony. To do kryminału. No dobra.